Syalom, horas ma di hita saluhutna damang dainang na hinaholongan ni Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Haha anggi, suang songon i nang ibotongku, manang na di dia pe maringan angka amang inang, salam sehat ma di hita saluhutna. Gabe parhorasan ma hupasahat hami di hita saluhutna. Anggiat ma Tuhanta na mangaramoti hita. Pinuji ma Tuhanta ala denggan ni basana di hita, na mangudut hosanta, na mangalehon partingkian on di hita angka amang inang. Siala ni taparade ma jo roha nang pingkiranta, taparade umpeopta, taparade tingkinta satongkin di na laho mangguruhon hita mangarataratai ende parmingguonta di ari Minggu di tanggal 30 Maret 2025. Masuk ma hita angka amang inang tu Minggu Letare. Marlas ni roha ma hamu dohot topik Jahowa mangalehon aek hangoluan, Tuhan sumber air kehidupan. I ma topik ni minggunta. Tabuka ma Buku Endenta na parjolo 125 ayat 1 sahat tu 3. Songon na somal hami, Sintua R. Paulus Namono. 1 sahat tu 2. Na partoluhon angka amang inang, 171 ayat 1 dohot 2. 171, 1 dohot 2. Hurang fit dope tong ate, amang inang. Na mangihut, amang inang, 190. 190. Sada, dua. Na mangihut, amang inang, 831, ayat 1 ditamba 3. Mangihut angka amang inang 714, sada dohot dua. Na parpudi angka amang inang, 712 ayat 1 sahat tu 2. 712 angka amang inang. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna angka amang inang, songon i ma jolo sahat ni parguruanta di partingkian on. Na hurang lobi angka amang inang di parhundulnami. Harap maklum ma hamu angka amang inang. Sangap ma Tuhanta jala rap ma hita pasuarahon ari Minggu di bagas jolo ni Tuhanta jala tapelehon ma suara na dumenggan tu Tuhanta. Tanda ni na las rohanta, na marminggu letare hita di ari Minggu angka amang inang. Ima na gabe Jahowa mangalehon aek hangoluan di hita, aek hangoluan na mangoloi saleleng ni lelengna. Selamat berlatih, sampai jumpa di minggu depan di acara yang sama. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom, horas.